tutvustame bambuspulkade konstruktoreid. See on põhimõtteliselt nagu vana hea kõrre konstruktor, aga nüüd on siis kõrte asemel hoopis bambuspulgad ja on erinevas mõõdus siis bambuspulgad komplektides, et kõige piikem ja siis ja siit nii edasi ja siis on ka kinnitusi erinevaid. Mis on tore selle komplekti juures, selle kõige suurema komplekti juures, mis koosneb siis 400 pulgast ja 100 siis erinevas siis kujuga kinnitusest on see, et ta on väga suuri asju saab ehitada, aga käib pisikesse karpi kokku, et alati on vähe ruumi, rühmas eriti, siis see on väga hea niimoodi just hoiustamisel. Siis mis tema juures on see hea, et kinnitused küll painduvad, aga see pulk ise ei paindu. Selles komplektis on siis ka erinevad juhendikaardid, neid on 20 erinevat tükki ja erinevas raskusastmes, et ühel pool on siis see, kuidas siis see kokku käib ja teisel pool on siis lahendus. Ja siis meil on ka erinevaid väiksemaid komplekte, millest võib siis alustada. Et siin on komplekt, kus on umbes 170 siis osa ja siin teises komplektis on siis 130 osa. Et võib siis alustada väiksematest, et need kõik oma vahel ka ühilduvad. Ja selline tore loovus mängude komplekt on bambuspulkadega konstruktor.